Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nej cov nyiam qaib sawv daws na yom. Xws li hnub no no ces kev tua qaib nkag no los tham me ntsis cov duab qaib uas thiab cov qaib nag hmo ntaus yeej na yom. Ntaus yeej rau nej sawv daws paub na. Xws li nag hmo ces peb ntaus qaib tag na cov phooj ywg na. Tus nej pom yog ib tug qaib uas nag hmo ntaus yeej na, ntaus yeej nyob rau dej peb yom. Dej peb ko ces lawv tus dhia na. Nws kuj tseem sab me ntsis xwb yom, tsis tau sab pes tsawg thiab tiam sis lub qab pes tsawg ko ces lawv ntaus, muab ntaus ntaus dhau ces tag kis qua tsis tau na yom, tag kis qua tsis tau lawm. Nws sab me ntsis rau lub qab pes tsawg na, vim yog lawv cov tsawv qab pes tsawg ko ntaus ces sab me ntsis lub qab pes tsawg. Ho tus nej pom no yom, yog ib tug qaib uas kuj ntaus yeej nyob rau nag hmo na. Tus no ces ntaus yeej nyob rau dej tsib na, nyob rau dej tsib yom. Yog ib tug qaib tawv kawg na. Yog tus qaib no ces lub caj dab tsis khov ces nag hmo lawv tus ntaus lub caj dab ko ntaus dhau ces lub caj dab yeej piam na, tiam sis yog ib tug qaib caj dab khov na ces lawv ntaus lub caj dab ces caj dab tsis xiam li no yom, caj dab tsis piam li. Ces nws muab lawv tus ntaus piam caj dab rau dej plaub yom thiab dej tsib ko ces lawv tus mam dhia na. Muab thaij rau peb saib ua si lom zem na, hais tias nag hmo peb ntaus qaib zoo li cas yom. Peb ntaus qaib ces peb ntaus lom zem rau lub tsiab xwb, peb ntaus me ntsis thiab na, ntaus me ntsis nyiaj thiab. Thiab tiam sis kuj tsis muab los tham rau saum no yom, YouTube ces lawv kuj ua xwb ntuj ntuj thiab yom, ces peb tsis muab los tham rau saum no. Kuj ntaus me ntsis nyiaj ua si xwb na. Ces nyob zoo nej cov phooj ywg sawv daws uas nej cov caum kuv kev tua qaib nkag no ne yom.